Lakha 20 Singhason constituency keparlo Bhupen Teron arong along Rongker ahamren kimi lapen Longnit ahithi along Arnam Kardom ahem mondir kimi Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture, Land and Revenue EM Amarsing Tisso arideng pen kangpupon. Bangso kangpu amei along aluhi aman pen EM Amarsing Tisso, VDC Chairman Kensing Bey, BLCC Chairman Lawrence Rongpi, Mondol Committee amaiphi Sangpi Purmi Medhi lapen rong asar pen danglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi EM Amarsing Tisso pen Bhupen Teron arong along Rongker ahamren kimi lapen Longnit ahithi along mondir hem kimi setame kangpupon. Kedamtang ningkan 15 Prodip Singnar kedobom un ahut asim eson natak kemesen ketheklong ave. Bonta non kikhibom BJP sorkar mate EM Amarsing Tisso kematha keme pen achor Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchopi ACS atum kelang kepangri thek ajoine non ningkan 5 plengplelang setame kachingthur amo penang an thekpon longlo puta hadak arat atum pen ningjepon. Ani sir, nelitum aphan rat pen ladak nangkanghon, nelitum aphan ladak Rongker, Rong-ok ahem nangkipi. Ko-an arni, ko-an asorkar lone haidet pen sitame, pini arni nanglepi chetheklongle pinlang non alangli BJP pen sir Amarsing Tisso lapen Baideo, Nirola Phangchopi Baideo nangkachinghon pen ajoine nelitum aphan Rongker Rong-ok ahem nangkipi apot neli ning aklong pen suri suri kachordom do, lapen ining kachingsam do. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along jongsi Amarsing Tisso aphan Singhason arat atum ning kachethe kedo pen nanglang pulote nangpahainon. Bonta nanglitum jongsi ning kachethe ave pulote nangparempondet tame pusi mei along EM Amarsing Tisso pen ningjepon. Anparta non kevangji niphai 28 arni Phuloni Loringthepi along India Prime Minister Narendra Modi kevangji along Singhason constituency penta armu ke-ongpi pen kachetongdun pen ardi kipidunji aphan EM Amarsing Tisso pen Singhason arat aphan chiningripon. Chinghon nai masi lang tentu chingvai chingvai masi lang, chor sakti, Baideo lendo kejut kejut lo, lalu chingvai pensi, kadang kita lo than pensi, chingvai pensi, kadang kita kanghon pen, adim aklong ta alangtum si nangpilo chiri pho, ani tu chingvai chingvai chiri thom hai, tapi alangtum ke, mane, chupi chupi ko, koson pike, hini, alo, koson en nai pini, chin lorok pini, koson lo, kayak pu pini ta inai, si, alang nangchinghon si, mane chiri pho nangpidel lo. Chiri pho nangpidel pen ako, voiphit ako la, pidel ke ahem mat, avicheng vero ke, roket opta mo, phit dari besi alangtum nangchinghon ajoine pen, adim aklong nangpidel pen ta, ahem, itu kechung jun adim tame, itu kan nangkipi nangrang, tang SP, ada, ini pesan phit. News report, Karbi Anglong Live.